Hopi bia nos ta bisa e hendenan, planta un palu, un flor, algu den bo kurá pasobra esei ta yuda. E ta yuda tene e temperatura mas abou, pero tambe e ta yuda pa pa awa por infiltrá. Pasobra kaminda tin palu, e awa tambe ta drenta den den suela. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou Ki Bo Ke Men. Un kòmbersashon ku ta bai yuda abo siudadano komprendé mas tokante desaroyo, maneho i tur loke ta sosodé den gobernashon di nos pais Kòrsou. Tópiko djawe ta maneho di awa i klima i p'esei nos tin invitadonan di Ministerio di GMN ku ta bai duna mas informashon tokante di esaki. Patsy i Martha, bon bini. Kisas bosan kada un por konta nos un tiki kiko bosan ta hasi den bosan ministerio? Danki, danki pa e invitashon di ta den e programa awe. Ami ta Patsy Flores Girigori, anto mi ta traha pa e organisashon pa maneho di implementashon di maneho pa medio ambiente i naturalesa. Anto e loke ku mi ta hasi einanan ta mi ta e spesialista stratégiko, kaminda mi ta yuda wak e parti di kon pa organisá kosnan mihó, drecha nos trabounan, nos prosesonan di trabou. Anto e otro banda mi ta manager di programa. E programanan ku mi ta manehá ta e programa di awa, e programa pa klima i tambe e programa pa naturalesa. Dus ta basta kos den un. Sí, anto pero e bunito di dje ta ku nan tur tres ta bini huntu, anto einanan yori bo ta mira e sinergia i bo ta mira ku maske ta tres tópiko riba nan mes, tòg den e trabou hopi bia nan tur tres ta bini huntu den un programa, den un trayekto. Hopi interesante, sigur sigur pa sigur pa e tópiko djawe. Anto Marta, kiko Marta ta hasi na Gemen? Danki pa e invitashon. E ami ta traha den e minis e parti di maneho, e afdeling di maneho, pero mi ta presta mi servisio prinsipalmente tambe na e ministerio e afdeling di uitvoering e den parti di maneho di awa. Pa e damnan spesifikamente. E damnan ku nos ta tene demasiado mes den media tokante dam, dam, dam. Entonces awe nos ta bai splika e siudadanonan un tiki mas tokante e damnan ei. Nos ta mira ultimamente ku tin hopi situashonnan ku ora bo mira awaseru òf kalor ta hopi ekstremo. Kiko ta eigenlijk maneho di GMN awor aki riba e aspekto aki? Bon, na GMN nos a realisá ku bo ta bo ta bibando den e ekstremonan aki, anto nos a mira ku nos infrastruktura e ora i ku nos tin awor aki nos damnan no ta sufisiente pa pa por akapará e kantidat di awa ku tin. E damnan a wòrdu traha hopi aña pasá, nan nan funshon prinsipalmente tabata pa infiltrá awa, awaseru, prinsipalmente den supsuela, pero Marta por konta hopi mas mihó ku mi over di e parti ei. Pero loke ku nos a mira awor aki ta ku e struktura no ta sufisiente, anto dor di e kambio klimátiko bo ta haña ku den un periodo bo tin demasiado awa, anto bo ta haña ku den sierto áreanan e kasnan ta bai bou di awa etsetera etsetera. Nos maneho ta ku nos tin ku hasi algu ku esaki pasobra nos siudadanonan mester ta safe i sigur. Pero promé ku nos por yega na hasi algu nos mes mester por komprondé kon e struktura ta funshonando awor aki, pasobra durante di e di hopi añanan bo a haña konstrukshonnan den diferente áreanan, anto kaminda nan ta koba greis, kaminda nan ta juist yena áreanan ku tera, anto esei ta pone ku e fluho di awa, e manera ku e awa ta kore den riba tera ta kambia. Dus esei nos tin ku komprondé awor aki promé. Awor Patsy, kisas promé ku nos bai den e profundidat di e dam òf henter e proseso di e dam, kisas ta bon pa Marta splika un tiki ora nos tende un dam, kiko nos tin ku komprendé ku ta un dam? Bon, un dam ta un struktura sibil, un struktura di tera ku bo ta pone pa evitá ku e awa ta sigui kore. Ke men, normalmente pa bo konstruí e dam, Bo ta tene kuenta ku e roinan natural kaminda e awa ta kore despues di un awaseru, anto bo ta interumpí e fluho ku un dam. Ku e ora bo ta konstruí un barera ku ta impedí ku e awa ta sigui kore. Anto esei pa esei bo ta tene kuenta ku diferente kos, bo ta tene kuenta ku e topografia di bo tereno, también kon bo bo liñanan di altura ta den e tereno, pa bo por identifiká kual área bo ta bai usa pa bo kapta awa. Normalmente nos tabata traha nan e tempo aya den serie ke men nan ta un tras otro. Ke men den un rol bo ta mira ku tin un kantidat di dam tras di otro. Anto asina bo por logra ku un ta akapara awa e ta bai den otro i den siguiente te ora ku nos por tin mas tantu awa posible pa infiltra pa agrikultura ku tabata e uso prinsipal. Kòrsou tin hopi dam? Sí, nos tin mas o menos 1290 registrá. entre banda ariba ku banda abou, pero tin algun di nan ku no ta registrá tambe ku ku tempu nos lo a sigui registrá nan. Ke men registrá riba buki nos tin 1350 mas o ménos. Anto nos tin nesesidat òf nos tin espasio pa mas òf esaki ta sufisiente pa e pa nos pais? Por ta no nesesariamente espasio pa un dam di estilo ku esei nan a wordo traha, pasobra esunnan ku no tin mas hopi di nan ta den areanan di konstrukshon di bibienda, anto e ora ei por ta un dam manera e otro e tipo ku nos tin awor aki lo okupa hopi espasio di e area ei, ke men tin diferente sistema ku tambe bo por usa pa infiltra awa ku no ku no tin e forma di un dam pero ku tambe e tin algo di e funshon di dje. Bo por traha kanalnan, bo por traha posnan di infiltrashon, bo por laga terenonan komo area berde ku kaminda awa por infiltrá, bo por hasi loke e otro departamento di gobierno ta hasi ku ta laga e roinan natural di tera, esei tambe ta pone ku bo por infiltrá awa einan ke men Otro maneranan di infiltra awa, pero foral e konsientisashon pa e poblashon pa permití ku awa ta infiltrá den nan kurá tambe, por ehemplo. No hasi tur bo kurá duru, sino laga tera den dje pa e por infiltrá pasobra nos meta ta infiltrá mas tantu awa ku ta posible. Kiko bosnan komo Ministerio di GMN ta hasiendo riba e parti di maneho di molester di awa? So awendia asina un tiki awa kai bo ta mira masha hopi problema den hopi di e kayanan sentral pero tambe bo ta tende ku damnan a kibra. Kiko nos ta hasiendo pa perkura ku e molester aki ta bira menos? E bon, den e parti nos tin simple un registro di e Areanan ku ta sufri di inundashonnan, anto e ora nos ta evaluá ki ta kausante, kiko ta kausa inundashon, si ta en bèrdat e dam o ta e fluho natural di e awa. Pasobra manera mi a splika en prinsipio, kada dam tin su sakadó, ke men awa ta yena te sierto nivel i e ta sigui kore kore ke men dado momento e ta bai na nos sistema di roinan. Marta bisa kada dam tin su sakadó. Sí. Kiko ta un sakadó? Un sakadó ta e parti mas, e parti ku bo bo ta bisa bon te akinan mi ta wanta awa te e altura aki, anto despues di dje e tin ku sigui kore. Anto e ora e awa ta yena den e dam i pasa dor di dje pa sigui kore den e roi pa bai na e siguiente. Kimen ta e parti ku ta pone ku e awa por sali for di dje. Esei ta duna seguridat na bo dam pasobra si e no ten awa por pasa riba e lomba i kibre. Normalmente e damnan chikito ta tin 80 centimeter di altura entre e kabes di e dam, e kurpa, i e parti abou di e sakadó. Esei ta duna un garantia ku awa por subi, anto mas ku awa sigui kai e por subi subi te yega 80 o un meter depende di e tamaño di e dam i e por sigui kore sin ku e ta e dam por kibra. Pero bayendo, perdon, na bo pregunta e ora ei, kiko nos ta hasi ora ei? Nos ta sigui registrá eseinan, pero nos tin ku traha huntu ku OA, pasobra nan ta enkargá di e parti di afwatering. Anto esei ta mas na nan enkargo den barionan, bo ta haña awe ora ei ta ku esei mas tantu, ke roinan i e bibiendanan. Bo, den den loke ku nos mas skucha awor ta importante pa nos konservá mas tantu awa posibel. Sí. Pasobra netamente bo ta mira tambe ku e temporada di awaseru ta asina kòrtiku serka nos, òf e temporada ta hopi korto, ke men hopi tiki awa ta kai, pero ora awa kai tambe ta kai hopi awa. Kiko nos ta hasiendo riba e parti di sekura? Kon nos ta bezig ta prepará nos pais riba esaki? Bon, esei ta netamente e funshon di e damnan. Pa mas tantu posibel nos por infiltrá awa na momentu ku tin awa, anto e ora den e periodo ku no tin awa e ora bo por pasa pasobra e awa ta den supsuela e ora den grondwater manera nos ta bisa. Anto e ora bo por sak'el ku for di pos pa bo tin awa. Loke ku nos ta mira ta ku dor di kambio di klima en bèrdat e periodo ku awaseru ta kai ta birando mas kòrtiku pero e kantidat di awa ku nos ta haña ta birando hopi mas tantu. Anto manera Martha a splika nos nos infrastruktura di dam a wòrdu traha ántes anto despues den temporada di shèl esei a wòrdu adaptá atrobe nos a sentralisá e hopi dje damnan pasobra ta tin mester di hopi mas tantu awa. Tambe na e momento ei e poblashon a bira hopi mas grandi, dus bo ta tin mester hopi mas awa. Anto awor aki nos ta mira ku ta tin hopi kamindanan kaminda a a traha den kasnan, a bini kamindanan, a bini duikupsnan etsetera. I pa nos het OW teniendo na kuenta ku e klima ta kambiando i ku bo tin e periodonan ku bo tin hopi mas tantu awa, e ta bira mas importante pa nos komprondé kon tur e infrastrukturanan aki ta. Anto pa e motibu ei nos ta bezig ku un investigashon kaminda den futuro nos lo tin un mihó bista pa spesífiko e nos yama e kuenka, e stroomgebied di Muizenberg. Anto hopi hende ta pensa ku e stroomgebied di Muizenberg ta solamente e damnan di Muizenberg, pero e ta kore for di Sun Valley bai te Seru Papaya Anto bin abou pasa un parti riba Winston Churchillweg, anto un otro banda riba Amerikanekamp ku ta su e otro banda bin kaba den Rio Canario. Dus e ta un area di alrededor di 1100 hektar kaminda nos ta bezig ta wak yori kon e awa ta kore awor aki, anto pa asina nos por bai hasi algu pa ku esaki. E sekura manera Marta a indiká e ta hopi hopi importante pa Na bo kas mes tambe bo tin áreanan kaminda ku e awaseru por gewoon drenta den suela. Eigenlijk ta esei ta e mihó manera pa bo por kombatí sekura, dor di hinka e awa den suela. Esei ta nifiká ku e solo no ta evaporá e awa, dus e awa no ta bai bèk shelu komo vògt, pero e ta drenta den e suela, anto e nos por pòmp e bèk atrobe durante di temporadanan di sekura. Oh sorry, despensa, mi no ta sa ku bo ta tei kaba. Tin 35 riesgo na Kòrsou, anto nos tin un liña delineá kaba di kon pa atendé ku kada un dje 35 riesgonan. Bon, e sentro ta kompilá informashon di tur, laga nos bisa, sektor. Recientemente mi kier mi kier a pon eigenlijk mi kier a pon bo riba e parti di e awa ku tin ku drenta tera ei pero recientemente bo a kuminsá papia un ratu kaba di dje over di e investigashon ku boso ta hasiendo den e area di Muizenberg recientemente mi a lesa un komunikado riba esaki enton kisas ta bon pa bo splika un tiki tambe kiko e investigashon aki ta dikon e investigashon ta tumando lugar awor aki. Bon, loke nos a mira ta ku manera mi a splika nos tin nos tin un problema ku awa den e area di Muizenberg e ta un area hopi importante nos tin un par di dam hopi grandi den Muizenberg banda di esei nos tin un par di infrastruktura ku ta kritiko tin hopi skolnan tin warda di polis por ehèmpel tin Marina Kazerne Suffisant dus bo tin algun ya institutonan ku ta kritiko ku bo tin mester. E loke ku nos ke purba komprondé ta nos ta bulando ku un drone, anto e drone no ta bezig ta sakando potrèt, pero e ta bezig ta registrá loke nos ta yama lidar, anto for di esei bo por sa e altura den e kuenka, dus den e stroomgebied. Bo sa kon haltu e suela ta den sierto áreanan, bo por sa tambe kua ta e áreanan kaminda bo tin kasnan, kaminda bo tin Kamindanan ta kore, anto bo sa unda ta e áreanan ku bo tin vegetashon ku ta áreanan yori ku bo por usa ku pa infiltrashon di awa. Dus esei nos ta purba tin mas mas mihó na bista kiko ta pasando den e kuenka, anto yori pa asina nos ta bai hasi un un simulashon hidrológiko, anto esei ta simpelmente nos ta laga un awaseru di diferente intensidat pa diferente periodo, ban bisa si un awaseru hopi pisá manera Tomas lag'é basha den e kuenka ei pa 20 minüt, anto wak kon e awa ta plama su mes den e área. Anto hasiendo esei mi nos tin un bon indikashon kua ta e áreanan ku ta ora tin e tipo di awaseru ei ta bai bou di awa, anto mi nos por sa na unda nos tin ku traha manera Marta splika otro áreanan di infiltrashon ku por ta áreanan despues tambe ku bo por usa komo área di rekreashon. Pasobra hopi bia nos ta pensa ban traha un dam, pero ora nos traha e dam esei ta nifiká ku bo ta bo ta pèrdè un espasio ku bo no por usa e ora ei. Pero si bo usa bijvoorbeeld un vèlt di futbòl e ta durante di e periodo di awaseru bo ta sakrifik'el pasobra esei ta bo área kaminda bo ta infiltrá awa, pero den e periodo seko e muchanan por hunga trankilamente nan futbòl. Anto kiko e investigashon aki tin di balor agregá pa e siudadano di Kòrsou? E balor agregá ta ku nos ta pa nos, nos por hasi nos trabou hopi mas mihó. Awor aki konstantemente bo ta tende ku e damnan mester mester mantené e damnan etsetera i ta algu ku nos ta hasi kaba, pero nos a realisá ku no ta e problema no ta ku nos no ta mantené e damnan, e problema ta ku e infrastruktura ta infrastruktura di añanan 1900. Ke men di entretanto nos tin shen aña ku e infrastruktura aki i hopi kos a kambia den e periodo aki, dus e ora bo tin ku bai wak kikon e infrastruktura a bira awor aki pa asina bo por maneh'el hopi mas mihó. Anto mi tin ku imaginá mi ku e resultadonan di investigashon aki ta bai yuda aportá na un maneho nobo, pasobra aktualmente tin maneho pa klima di nos pais? Aktualmente nos ta trahando riba e maneho pa klima, pero si loke nos tin ta un maneho pa awa. Anto den e maneho pa awa nos a delineá esaki kaba, ku nos mester bai focus riba mas infiltrashon di awa den nos supsuela i tambe nos mester sòru pa nos por manehá e riesgo ku tin pa nos siudadanonan den e diferente kuenkanan. Dus pa esei nos tin e maneho kaba, e estudio aki no ta pa duna nos un maneho nobo, e ta pa nos siña traha infrastruktura sa unda nos tin ku traha infrastruktura pa wanta awa spesífikamente den Muizenberg. Anto nos ta hasiel komo un peloto, un proyekto piloto awor aki pa nos siña komprondé kon e struktura ta funshoná, kiko bo por hasi, kiko no. Anto e mesun kos aki nos ta bai repliká tambe den otro kuenkanan kaminda e hopi nos ta bai wak esaki ta bira un vèlt, esaki ta bira un plenchi, esaki ta bira un roi, etsetera, etsetera. Dus ègt nos ta bezig ta focus pa yega na infrastrukturanan di awa, muraya, whatever it may be, pa por wanta e awa, pa infiltra e awa den subsuela. Anto bo a bisa algo wey hopi interesante, pasobra bo a bisa e ta pa yuda, manera bo a bisa durante di sekura nos por hasi bon uso di e lugarnan aki, pero durante di awa serio ari e ta bai bira un kaminda ku ta bai yuda fanga e awa, pa mi komprende? Si, durante di e periodo di awa, loke bo ta hasi ta yori ku e periodo ei bo ta sakrifika e espasio aki. Anto esei ta nifiká ku bo ta trahel di sierto forma ku e awa por ta kore bini na dje i e ta bai para einan. Anto e manera ku e ta traha e ta sòru pa e awa yora infiltrá den suela, pero e awa no ta keda mas ku tres luna por ta òf ménos ke seis mes. Anto na momento ku e drenta den supsuela bèk e ora bo tòg ainda bo tin un espasio kaminda bo por hasi diferente otro kos kuné. Marta, Kon e maneho aki, e investigashon aki ta bai yuda aportá pa yuda kombatí problemanan di sekura? Loke Betsy a bisa pasobra tur stroomgebied ta diferente, no? Den e kaso kada stroomgebied tin un kantidat di dam diferente. Por ehemplo, na Ascension tin Laga no bisa 105 dam, pero da e area di Muizenberg tin menos dam, pero tin damnan di magnitud hopi grandi, tin stroomgebiednan cu tin dos, tres dam, anto e ora ey bo tin cu evalua cual di e areanan ey, ki medidanan o ki kico bo por haci mirando e desaroyo di vivienda, na un ken ta keda afecta pa e awa, bo ta mira e medidanan ku bo por hasi den kada un di nan spesifikamente. Pasobra no nesesariamente bo mester tin areanan hopi grandi pa esei, pero e parti di infiltrashon e ta benefisiá henter e komunidat. Pasobra nos no ta usa e e awa subteráneo solamente pa irigashon di di agrikultura, pero tur hende ta us'el den nan hardin pa tene nan área berde. Naturalesa ta us'el pa mantené e palonan bibu. P'esei nos ta mira ku den algun époka di aña tur e palonan ta berde o o nan tin flor o algo por el estilo. Nos tin hopi tipo di ave, di paranan ku ta bin akinan serka nos. Ke men e parti di di e beneficionan pa e naturalesa ta uno, pero e partinan tambe di turismo tambe ta wordo beneficia pasobra nos ta retene awa, ke men nos ta retene tera tambe. Nos ta evita ke tera tambe ta bai laman. Nos ta evita ku ku nos tin hopi erosion di suela. Anto, ya, eseinan ta hopi di e bentahanan. Mi mi ta bolbe hasi tòg e pregunta aki pasobra mi ta kòrda un par di aña pasá e averahe di e temperatura serka nos tabata mas o ménos 26, 27 durante e dia. Awor aki e ta 34, 33, 32. Esaki tin di haber ku e damnan a wòrdu eliminá i a kuminsá usa nan mas pa krea partenan di konstrukshon, a hasi mas tantu konstrukshon ku a pone ku awor aki tin ménos konservashon di awa i ku nos klima ta birando mas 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 kalor. Esei mi ta kere tin mas di haber ku e kambio klimatiko pero ku bo ta sinti el den e barionan e tin hopi di haber ku bo vegetashon. Te si bo ta ripará na bo kas si tin palonan grandi e ta duna fresku na bo bibienda anto e ora ei bo temperatura den bo kas tambe ta baha. Ke men e ora e efecto di e awa no, loke mi ta bisa di pa e parti di e vegetashon bien sea ku bo ta planta palonan den bo kas o ku ta palonan natural ku ta den esei. Pasobra en bèrdat tin areanan digamos un area manera montaña ku ta densamente poblá den e area ei a eliminá hopi dam. Anto si e hende no hasi algo o gobierno pa tene vegetashon den dje, esei ta elevá e temperatura. Te e konstrukshonnan ta hasi ku e temperatura ta mas altu. O no, Betsy? Sí, mi ta kere, si mi por agregá den e parti aki, en bèrdat bo ta mira ku nos nos temperatura a kambia, nos temperatura ta subiendo, e ta birando hopi mas kayente i Esei ta e temperatura ku bo ta midi. Pero bo tin ku realisá bo mes ku ora bo ta den áreanan kaminda bo tin bibienda, kaminda bo tin kasnan i kosnan trahá, e temperatura ta hopi mas haltu. Alrededor e por yega asta alrededor di tres òf kuater grado mas haltu ku e temperatura ku ta midi normal. Anto esei ta pasobra bo tin ophetonan ku durante di dia nan ta apsorbé e kalor di solo, anto di anochi nan ta bolbe radia esaki afó i e ta tene e área kayente. Si bo tin vegetashon hopi bia bo ta mira ku e ta hopi mas fresku i e temperatura no ta subi mesun tantu ku den otro áreanan. Anto awor riba puntra mi over di nos maneho pa pa cambio di clima, anto esey ta netamente tambe loke nos ta focus riba dje den e maneho di cambio di clima. Pero e maneho di cambio di clima ta hopi mas breed pasobra e no ta wak solamente kiko ta impacto riba naturalesa, pero e ta wak tambe kiko ta e impacto riba bo economia, riba bo bida di salud como hende, etcetera, etcetera. Netamente riba esey mi kier a puntra yo ari, Kiko ami òf nos komo siudadano por yuda òf por hasi pa yuda kontribuí na un mihó maneho di e klima òf kontribuí na e planesnan ku bosan tin komo Ministerio di GMN? Bon, pa nos komo Ministerio di GMN e puntonan mas importante ta pa nos ban salbaguardiá biodiversidat, dus nos ta papia over di nos paranan, nos nos palunan etcetera, pa nos e parti y tambe nos insectonan por ehempel, pasobra nos ta lubida riba nan pero nan ta hopi importante, pasobra nan ta sòru pa polinashon di y pa nos por haña fruta pa nos come, dus henter e parti di biodiversidat nos ta focus riba dje, anto hopi bia nos ta bisa e hendenan planta un palu, un flor, algu den bo kura pasobra esei ta yuda, e ta yuda tene e temperatura mas abou pero tambe e ta yuda pa pa awa por infiltra pasobra kaminda tin palu e awa tambe ta drenta den den suela. Otro kos ku nos Martha tambe a indiká ya kaba ta e parti kaminda nos ta bisa pa bo no hasi hinter bo tereno beton. Nos tin e mal kustumber ku nos no ta gusta saka onkruid, dus nos ta yena e lugá na beton, pero esei ta pone atrobe ku e awa no por drenta den suela, anto e ku durante di un periodonan mas seku e matanan ta muri etsetera. Dus ta hopi bon pa bo laga sierto partinan di bo kurá habrí pa asina e awa por drenta. Sigur un tema hopi interesante pa nos kombersá riba dje. Di mes no ta un tema masha komun ku bo ta tende hendenan ta sinta kombersá di dje, pero mi ta kere sigur sigur atraves di e programa aki i otro otro kombersashonnan ta hopi importante pa eduká komunidat riba e tema aki. Betsy i Martha, mi ke yama boso masha masha danki pa e tempu. E e minuutnan ta pasa asina rápido, pero mi ta kere sigur sigur tin rason pa pasa mi bek sigur despues di un parti di e investigashon pa nos por papia un tiki mas tokante di e resultadonan tambe di e investigashon i tambe desaroyonan ku bosan tin nobo pa nos por sigui informá i eduká e komunidat di dje. Abo ku a sigui e podcast aki, mi ke manda bo danki, mi ke invitá bo pa bo sigui wak nos socialsnan, YouTube, Facebook i Instagram pa bo por sigui disfrutá di mas di nos kòmbersashonnan.